Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ bä ɛn ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Malɛ, guayɛ tëëkɛ ti ŋuan lat kɛ run ɛn täämɛ kä social media, cia ti ŋuan cia kɛ nɛn ti ca post, ɛ Ja̱a̱ŋ lat kɛn ɣöö ca Doma, ca jɛ kɛp, ca Nasir, ca jɛ kɛp. Okay, ŋu ci kɔn go̱r nɔ banɛ mɛn da̱a̱n tuɔɔk banɛ jɛ lat wunɛ. Okay. Kɛn nhiam mɛn bia ŋa̱c, peny ni diaal kɔn in yɛn kɛ ti ruac ɛn ɣöö tëëkɛ Doma mi ca kɛp thur kɛ ro̱o̱diɛn lɛl kɛn ŋu. By the way, all those things kɛ a ka̱c ni kɛn diaal. Piny ti kɔn kɛn kɛn good thing min post about Nuer people kiɛ about Nuer White Army. You know, kɛn kɛn ɛ min post. Ɛ kɛn ka̱ny lɛ kɛn ka lan ni ciaŋ. So dɛr wä kä yɛn i̱ dial kɔ la Nuer ila wek rɛ jɛ mi, bia nyiŋkiɛn bia kɔ kuɛn yɔ bi lɔcdun bɛ wä lik ɛn ɣöö ca jiɛc ɛn bo̱r ca jɛ juɔc ila thuɔ̱k nɛmɛ tharɛ kɛɛliw ɛ kac. Thilɛ Doma mi ca kɛp ɛ kɛn. Ŋot report, full report bɛ kulɛ ben. Ɛnɔ. Bia mɛn da̱a̱n lɛ rɔɔdɛ bia nɛn. Ala kɛn buum kɛn ro̱diɛn jɛn la enemy, jɛn la lätdä. Rɔɔdɛ a buumɛ. Bɛ rat ɛn ɣöö ci nɛy nɛy ti ɛ joc, ci nɛy nɛm, ci nɛy lɛl nɛn. Tɔ̱tɔ̱ cɔal kɛ propaganda kiɛ kɛ ruacni ko̱r ni kɛn. Ti miɛth kiɛ ti na̱n ti ci ka thuɔ̱k, but buum yɛ rɔ̱dun ɛn ɣöö cia pek ɛn gua̱a̱ni jɛn cia lɛli, cia jɛ la̱t. All those young men cä thuni kiɛn ɛn kɛn diaal. Thilɛ mi tuɔɔk ɛ yɛn kɛl. Cua mɛn da̱a̱n lat kɛ Ja̱a̱ŋ, cua jɛ ŋɛth Ja̱a̱ŋ thilɛ mi lat kɛnɛ. Another thing tëë report mi ca lat rɛy wi̱c kä Malakal, ala kɔaŋ cuɔr alɛ koc jɛ deny dɛ nɔ i̱ jɛn i̱ thilɛ Nuäri ya target, thilɛ ram mi ca moc kɛ buɔt. Jɛn i̱ kɛ ka̱ny ni kɛn. Okay. Yes, is doing that kɛ ɣöö please ni ram na la kuäärä. Kiir Mayardit kɛ ɣöö lo̱k jɛn ɛn ɣöö bi wec bɛ ka̱ny nhial. Nuäri they are being targeted, kua target kä Malakal mi ruac kɔn. Kua kä target, nɛy ti cɔal kɛ mɔ i̱ Agwelek force, ala dec ni Tɛɛt kɛnɛ dec ni Ja̱a̱nä. Ɛŋu lat ɛmɔ? Report kɔn thöp kɛn kɛ, by the way, thilɛ report bia mi jek ka ɛ radio. Okay? Kiɛ kɛ media ni kɔ̱kiɛn ti lat ɣöö to̱ i̱ tëëkɛ jɛ ŋa̱t ca joc, tëëkɛ kum ca joc, Kiir Mayardit nɛɛk rɛy a joc. Cikɛ dee mi lar mɛ dɔ̱ŋ. Thilɛ mi la kɛn a report mi gɔaa. Okay, mi gɔaa kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛn ɣöö ci Nuääri cikɛ nɛmɛ cɛ kɛn la̱t. Thilɛ mi la kɛn a report. Mi cɛ jiääk ci kɛn a report. Bara kɛn län propaganda ni ci nɛy nɛmɛ kɛp, ci nɛy nɛmɛ lɛl. Mɛ mëëdan ɛ juɔc kɛ Nasir kɛn kɛn lat. Nyɔk mëë nyuak mëë ca kɛ näk di̱t mɔn thil ram ci ruac kä kɛ. They just keep quiet. So mi bia liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Nuääri a kɛn in kɔn tin juɔc kɛ Ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ, a mɛn ɛn yɛn jäl kɛn kɛ mɛc lɛl kɛn ŋu. Forget about it. Bia mi dɔ̱diɛn bia lɛn liŋ ɛn täämɛ gua̱a̱th ɛn bee. Ala nɛ kɔn tin waŋ ko̱r kɛn a ruac kɛ thil mi ci kɛn lat. Ko thilɛ network, thil mi ci kɛn lat. Ko ŋäc kɔlɛ kɛn duɔr mal a lar ni ciaŋ mi tëë mi tuɔɔk. But mi thi̱n, ko̱r yɛ tuɔɔk mi daan kɛ run waŋ ala thuɔ̱k. A ko̱r mi yɛ tuɔɔk, ɛnɔ, kɛ ta̱a̱ daan cik bi nɛ kɛ kɛn Ja̱a̱ŋ, ca kɛ joc. Jɛn daanɛ ti thi̱n. Ca kɛ joc, ɛ Nuääri, ci jiɛc ɛn bo̱r kɛ joc. Ɛnɔ, thur kɔn ɛn yɛn kɛ post kɛn kɛ, la kɛn lo̱ŋni kɛɛl kä ruaadɛ. Mi dɔ̱ŋ ci na withdraw mɛth, bi kɛn wä cikɛ na yɛ kɛn kɛ joc ba tharɛ kɛɛl i̱ wee kac. Liep ɛ full report, bia nɛn bikɛ wiɛ kä social media. Ɛn bia tekɛ mal.